So how yuh feel bout Rastafari now compared to Rastafari then? Yuh see, Rastafari now, dem too commercial now. Rasta, dem a Rasta yah now preach peace and love. Yuh understand? Aye, certain Rasta, yuh see, at least tell yuh what now. Mi haffi differentiate dem. There are some weh have up di locks and no locks, yuh know. A PNP a girl pay. Yuh understand? And yuh have a man weh a come directly article. Congo Bongo. Yes. And yuh can know it too because yuh what now. Yuh see Congo Bongo, yuh have some locks thick so. And yuh see di one weh di girl mek, eh? Fine and groom up. Him nuh